Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Mwebare abasiibire aha TV West kandi omwabazyo ogu nka butoosha buri Rwokubanza shaaha ishatu n'ekicweka kuza shaaha ina nituba nituza omu puroguraamu ey'eby'amagara. N'ahabw'ekyo nimbatangirira kandi nimbaramutsyaho nti musiibire gye, musiibire kurungi. Nibanyeta Kyobutungi Charity omuheereza wa puroguraamu egi kandi omwabazyo ogu twine Dokita Dickson Nuwasaasira okuruga aha Doctors Case Medicals omu rurembo orwa Rukungiri. Abaire munywani waitu akaire karaingwa ahabw'okuba naatushomesa tukyenga, niyo enshonga ahabw'enki nahati ari aha. Omwezi ogu ogw'Ogwaikumi-na-kumwe turi omu kugamba aha kakooko ka siriimu. So niyo enshonga ahabw'enki tumwine aha nk'omukugu obu ndikutugaaniirira aha nshonga ez'ekika nk'ekyo. Haza ku tugiye kushanga twashanga ngu hariho eki barikweta HIV drug resistance. Naija kukiteera gye omu Runyankore kwonka naanye kakye aku nkukyengaho nikimanyisa ngu omubazi waaguzaho kwonka mye! Tihaine obundi ekyahindukaho nainga haine ekyahindukaho kwonka kirikworeka ngu omubazi ogu tigwakora. Mbwenu tinkuza kushiisha kaire reka mwakiire ayongyere kubeeyanjurira na bwanyima tureebe. Charity naanye nyine amatsiko g'okuza aha mubazi ku naaguzaho byayanga nikireetwa ki kandi bo nibakora bata okugira ngu naanye naahwerwa? Munyikirize mwakiire. Webare munonga Charity. So HIV drug resistance nk'oku nk'oku waakigambire naareeba nookyetegyereza nikimanyisa ngu omuntu naamira omubazi kwonka tigwamukorera. Tigwakora eki gushemereire kuba nigukora. Obwahure tukagira ngu emibazi yoona ekutambira viruses, omubazi gwa Ebola, omubazi gwa Corona, omubazi gwa Hepatitis B, Influenza na HIV tigukugiita. Tihaine omubazi ogurikubaasa kwita akakooko ka virus. So obwo obukooko bwena oburikuhurira ngu ni bwa viruses, HIV virus, omanye ngu tihariho mubazi ogurikubaasa kugira bata? Ogw'okukiita. Kureka emibazi ei twagyezaho tukacondooza tukafuna n'ey'okugira ngu neekazibira kuzaara, ekazibira kweyongyera, ekazibira okureeta obuzibu aha magara. So yaaba eri nka senyiga ninga ezi za virus ezindi ezirikukira, omubazi ku gurikukazibira kuzaara, amagara gakarwanisa gakiita kagira kata? Karugamu. Oburyo obutakukira nka HIV nka Hepatitis B. Omubazi nigukazibira kuzaara reero kaguma aha level egyo. Hati oguma okiine omu magara kabyami kataimukire kureeta obuzibu kwonka okiine. Yes. So HIV drug resistance n'okugira ngu ogwo omubazi baagukuheereza kwonka gwaremwa gwaremwa kukazibira kuzaara. Noogumira ku okagumizamu okazaara. Oruga omu HIV infection oze omu AIDS. Noomanya HIV na AIDS tibikushushana. Hariho abantu abarikugira ngu arwaire AIDS. Kwonka itwe nitumanya ngu AIDS neija bwanyima akakooko ka siriimu kaamara kumara amagara gaawe amaani, nibwo okutandika kufuna AIDS. So AIDS niyo erimu za kisipi, okucweka omubiri, okwirukana, okukoha. Oku babeeta ngu omuntu arwaire siriimu, eh, so hati egyo ni AIDS. Kwonka HIV n'akakooko karimu oine HIV infection kwonka toine AIDS. So waaba noomira omubazi okugumira gye buri izooba nk'oku bakuraga nk'oku bakuragiriire okagumizamu okagira AIDS, nitugira ngu waagira HIV drug resistance. Niho okuba hati niho okuhurira baagira ngu Baamuta aha second line ngu nanka ari aha second line okahurira ngu hati hati hariho ekikweta third line. Yes. Turikuza aha fourth line mbwenu n'okugumizamu niturugirwanisa kutandika na first line na hati baakakukwatamu akakooko niyo bakukuha reero yanga kukora bakureetera second line oze aha third line. Haza Charity hati twinemu n'abaabaire resistant aha third line nabwo omu ha third line nabwo agumizamu agira ata? Agumizamu arwara AIDS. Agumizamu arwara AIDS. So niyo egyo HIV drug resistance. Now ndikutandika naagira nti HIV drug resistance yo teraabe y'akakooko ka siriimu yonka, abarwaire abaarwaire, n'eya twena. Yes. Ahabw'okuba noijuka tukagamba ahari PrEP na PEP. Egi HIV ku ekuba already oine eya HIV drug resistant, ninga etakuhurira mubazi, Omuntu yaaza kugira ngu yaataaha omu muntu n'obu akukozesa PrEP n'obu akukozesa PEP yo neegumizamu egira eta? Egumizamu erabaho. Haza oijuke ngu tukagamba ngu PEP obumwe noobaasa kugibona kugira ngu waagwerwa akagwe baakuhamba. So abamwe nibaba batainemu mukono omu kufuna HIV egyo. Yeah. So hati waashanga ngu baakuhamba omuntu yaakuheereza HIV, drug resistant HIV n'obu okuha PEP nabwo nogumizamu ogira ota? Wagwa omu accident. Ou waaba ori nawe ogwo waahendeka okuju, okuguru, okahendeka omukono, eshagama ekeejwanza, aine HIV drug resistant, nainga aine HIV which is drug resistant, ekakutaahamu, n'obu tukuha PEP, nabwo noogumizamu ogire ota? Ogirwara. Ahabw'okuba egi yaataaha omu shagama, neeba etakubaasa kuhurira omujumo ogwo. Reka tubanze tukyorobye tuti, ahabw'okuba twaguma nitukikoresa omu Rujungu, oriya naabaasa obutakikyenga, then obwo nikikaatuhwera itwe ahu turikuza. Naaniinyenda manye, Hariho ebika by'akakooko ka siriimu, ogire ngu ogu ogu niguhurira omubazi, ogu tigurikuhurira mubazi. Then tugire ngu oriya yaatunga akatakuhurira mubazi, yaakaheereza ogu, nawe yaatunga akatakuhurira mubazi, then nawe nikwo kaamukwata n'ahabw'ekyo PrEP teraamukorere. Ntaanisiza aho nyetegyereze. So twine HIV yoona eyaabandize neehurira omubazi ogwo. Okay? Eyabandize shi nomanyisa ki doctor? Eyabandize kwija kuruga tukutandika. HIV eya normal eya butoosha. Okay. Okay? Neehurira omubazi ogwo. Yes. Kyonka ku twareetsiremu ARVs, hati omuntu ku akuba naazimira, nako nikaba nikagyezaho kurwana. Eh, nako nikaronda defense. Nikaba nikaronda defense. So omu kuronda defense omwe, nimwo kakuhinduka. Omu micwe n'emitwarize. Omu micwe n'emitwarize. Mbwenu ni nk'oku orikushanga omuntu yaaza omu jiimu yaateera ebitomi, yaateera ebitomi yaaza kumara noshanga amaani yaagira enyama, waamureetera akantu ka sitori niko akataine eki karikubaasa kumukorera. So omubazi gwaba nigugyezaho kuraaza ako akakooko ngu katazaara, hati nako nikaguma nikarwana, mpiguza ndabeho. So omu rutaro omwo nimwo kakwekyusiza obumwe. Hati okwekyusa akeekyusa ka kakushushana na white hati kaba ka kapere nainga okashanga yaaba eri nk'embuzi hati eba nk'entaama. Hati emibazi yaaba twaba twagikozire ngu etagetinge embuzi hati oshange eriya n'entaama, emibazi terikugira eta? Terikukora. So omu kucuuka omwe kugira ngu kacuuke kuruga omu mbuzi kashushane n'entaama nainga karuge omu white kabe ka kapere, ebintu ebirikubaasa kutuma kacuuka Ni washanga omuntu akumira omubazi gweye kubi ninga akumira dose etahikire. Okay. Akaba yakahamu gap kashusha nkakarabaho kaba kagaininga ebisya hati. Yes. So twine HIV eyabandize ninga eri normal HIV eya butoosha yo nk'okugiteera akajuma kamwe omanye omuntu yaija aine akakooko ka siriimu mukamuha omubazi omu sande ibiri ishatu wamureeba tokumwijuka ngu noriya obu yari aha kitanda. Nikaba kahunamire. Nikaba kahunamire. Wadde nikagumamu. Eh, kwonka nikagumamu kwonka kakurwana. So kaabona gap okashanga nookaha omubazi gutahikire, okaguma nookaha dose y'ahansi, hati kahinduka keega obukodyo kaguma kagurabaho. Hati oshanga ngu aka akakooko twagira ngu kari resistant ahari ogwo omubazi. Tikakiguheereza. Omubazi tihaine eki gurikukakora ahakuba ko kahindukire. So egyo niyo turikweta HIV drug resistance. Exactly. Nihabaho ki kyenyine naaheza kumira ogwo omubazi? Ku gukuhikayo gwe gukoraho ki ninga gugyezaho kurwana guta then akakooko nako kabone kange? So obwire obwingi bw'okumira omubazi, waamira akajuma nikaraba omunda kagyendera kimwe omu shagama. So karonda buri virus ahu eri yoona. So virus yaaba neekora ebyayo kugira ngu ezaare abaijukuru eyongyereho mukaaga, hati omubazi gwija kugira ngu aa. Omubazi niguba gwakora nka family planning y'akakooko otongyereho abandi abaana. So nigwija gusitopingire aho kugira ngu akakooko katongyeraho abandi abaana kareke kuzaara. So nk'okuba oine obukooko bukye, obwo nibwo butakureeta buzibu. So buguma omu magara. Kwonka hati ahabw'okugira ngu nako nikaba nikareeba ogwo omubazi, omubazi gwija, kaguma nikagwegyera obukodyo oku kokubaasa kurabaho kakazaara abandi babiri kakagaruka. Kwonka hati abu kaazaara oshanga kandi baine obukodyo obukusingaho obw'okweshara omubazi ogwo. So oshanga ngu waamara obwire orikuzya omubazi gutahikire, oshanga obukooko bwingi obu oine omu magara niburi obutakuhurira kakooko. Obundi n'okubamu tiburimu, hamwe n'obutakuhurira mubazi. So obundi n'okurugamu bwagize buta? Bwarugiremu. So omu bintu ebirikubaasa kureeta omuntu yaagira resistance nainga akakooko kaaba katahurira mubazi niyo naamira dose etahikire. Nainga oshanga naamira dose etahikire kwonka arikwosha. Now niinyenda ngu nze aha bindi ebirikubaasa kutuma aka akakooko ka kaagweshara omubazi waagira drug resistance. Sharing HIV, noomanya ngu hariho okusheyaringa HIV? Kuguma nooyakiira eya nanka, ogaitamu eya nanka, oboine ey'ogu ofunamu ey'oriya. Actually that was my next question doctor. Ahabw'okuba hati nyowe emibazi tinaagumira gye,. Hati akakooko kayega obukoryo, ku naamira omubazi hati kaatandika obutaguhurikiriza. Hati nikimanyisa ngu egyo yaaba siriimu endiijo. Yaaba endiijo Yaaba nogaruka yaaba busa. virus endiijo. So naateerana na n'ondiijo niimuturira egyo etari eriya ei naagabirwe ntungira kutandika. Exactly. So Yes. HIV ey'okuba oine aha kaire aka aku waateerana n'omuntu niyo niyo okubaasa kugira ota? Niyo Kumuheereza, okumuturira. niyo okumutuririza. Haza ni- ekyo reka tube tukiteire aha rubaju, eky'okuturiza omuntu. Kitanyire ekyo. Noobaasa kuturiza omuntu oine siriimu, already aine akakooko, Nawe aine akakooko already. omuturize akasya. Kandi obu kari akasya, nikariya akatakihurira mubazi. Hati we oriya abe naabimira omubazi gwe taine shonga, naagumira taine shonga. Akakooko keye akagira ata? Akakabandika, noomubugana, tokubaasa n'okukimanya ngu akarwara. Kwonka hati oriya owaija akateerana nawe, we atwire naamira kubi emibazi. We aine embibo ey'akapere nainga amahinda. So hati aija agiheereza ogwo oine eyeye eri original ey'omubazi gukuhurira. Hati oshanga ogwo omuntu yaarwara busya. Actually naarwara busya kwenyine, naashuba atandika nk'oku yaabaire ari. So ogwo yaamuheereza etakuhurira mubazi. So oshanga ngu hati boona baagira bata? Baaba kubi baarwara baagaruka nk'omu stage ezi baatandikiiremu. So noobaasa kukasipuredinga kuruga aha muntu okuza aha ndiijo. Nikyo turikugira ngu omuntu nawe waaba waamanya ngu oine akakooko ka siriimu baakuhaire omubazi, waayenda oti mpoore enzigu, noomanya hariho abantu abarikugira ngu mpoore enzigu tinkufa nyenka, nze aha nze hari nze aha, nooshanga ngu ahi waaza toine shonga noomira omubazi kwonka ahi waaza waahikayo waihayo ki? Embibo endiijo. So omubazi ogwo okumira tigwakukorera waaza ahansi. So na waaba oine akakooko ka siriimu, oshemereire kugumizamu okakozesa condoms nainga oka abstaininga completely kwenda ngu otareeta embibo endiijo nainga otahayo ei oine iwe. Yes. Hati nyowe nindeeba scenario doctor, ou naaturira akakooko aka, naakamuturira already akangye kabaire resistant, tikakihurira mubazi. Ekirikumanyisa naamuturira akakooko akasya akatari nka kariya aku naatandikaine nako. Hati oku naaheza kukamuha, Nawe yaahendera obundi n'obu yaaza aha mibazi nawe tiyaagimira gye. Nawe nako kaagaruka kaatunga okuba resistant omurundi ogwaka? Ogwakabiri. Hati ako nako kaaba kasya? Nako nikaba kaaba kasya. Haza obwire obwingi ku omuntu ku akukwata akakooko ka siriimu already akaine drug resistance, akatakuhurira mubazi, nitumuheereza emibazi egi eya first line. So omu mwanya gw'okutuuza, so bakwatamu akakooko erizooba bakuheereza omubazi. Nituteekateeka ngu omu kwezi kumwe oshemereire kuba otakiirukana, tokurwara buhere, oshemereire kuba watandikire kutuuza. Kwonka oshanga omuntu atahindukaho na busha. Okay? In other words ekyo nitugira ngu ni primary resistance. Already akakooko aku waafuna for the first time omurundi gw'okubanza tikakuhurira mubazi ogwa butoosha. So bakutandikanisa omubazi after one month oshanga ngu tintokahindukireho. Okiri kubi. Waaba otaine omuntu ow'okukimanya ngu egi eshemereire kuba eri drug resistance, hati nooshanga waitwa akakooko ka siriimu kandi baakakwatsire. Kandi ori n'aha mubazi. So omurango ogundi ogu nkuteera n'okugira ngu abakukwatamu akakooko ka siriimu bakakuheereza omubazi ogwa butoosha, okareeba waayanga kutuuza, then oshemereire kugyenda ow'omushaho okamugira oti nainga omubazi tigukunkorera, nooba waaba oine akakooko ak'embibo endiijo. Waamara okagumira kubi, ka ngaruke aha kyawe naawe, waamara okagumira kubi, waafuna akakooko already akari resistant aha mubazi, waagumira kubi, hati nikashuba kacuuka keeyongyerayo ki? Omu bukoryo. Endiijo level. Kaaba aka kashatu. Kaaba aka kashatu hati. So waija waashuba wakaheereza ogwo, hati wakaheereza ogwo, hati nooshanga ngu omubazi ogu akumira tigukubaasa kumukorera. Nyowe wadde naakatunga omurundi gw'okubanza kuruga ahari iwe, kwonka line ey'okubanza nibakushanga etakunkorera n'eya kabiri. Yes, yes. So oshanga hati we ogu yaayetanga third line omu kutandika ahabw'okugira ngu kakaruga ahari ogu kangire first line. Ku kaaza ahari ogu twamuha first line yaayanga twamuha second line, yaamara yaagimira kubi, yaafuna akakooko akari resistant aha first line. Aha second line akaine n'aka third line aija akaheereza omusi hati ogwo n'okutandika na third line. Now eki naabanza nagambaho aho ky'okugira ngu HIV drug resistance yo teri y'abantu abaine akakooko ka siriimu, ebizibu ni bingi. Omubazi ogwo ogwa third line dose emwe bati ey'omuntu y'okumira okwezi at least neyo neegura emitwaro nka 35 omu sente za Uganda. N'eya gavumenti. Kwonka esente za gavumenti n'ezaitu. Omu mwanya gw'okukora oruguuto nainga tukaheereza ogwo omushaara midwife akazaaza abakyara, twaza kugura doozi y'enki? Y'omuntu omwe oine akakooko ka third line. Kandi oijuke twakanyamanya twaba baingi. So nikwo bitaboneire. Nakukwetegyereza. Twine Dokita Dickson Niwasaasira okuruga aha Doctors Case Medicals omuri Rukungiri. Reka tuhumureho kakye karinganiire otaza hare, tugarukye ayongyere kutushobororera. Eby'amagara mbihikibwaho Kazaire Health Products. Eby'amagara mbihikibwaho Kazaire Health Products. Ku okugamba layini ezi nyine nk'oku waagamba, tuguma tushobirwe. Layini ey'okubanza n'ei ndikuba ninkoreraho ki? Layini eya kabiri n'ei ndikuba ninkoreraho ki? Zoona layini zizingahi omu bwingi, reero ntiine gye manye ngu ku ziraabe mushanju ntakahika aha ya kashatu at least. What happens with these lines? So lines z'omubazi ku bakukwatamu akakooko omurundi gw'okubanza bakweza eki turikweta ngu ni first line, omubazi ogw'okubandizaho, okay. Nituba nitu assuminga ngu HIV ei oine nehurira omubazi ogwa butoosha ogu twatandikire so nigwo bakuheereza, nigwo bakuheereza. So egyo bagyeta first line. Obwire obwingi ogwo omuntu noshanga namira akajuma aka kamwe omu kasheeshe. Ninga omu mwazo nikirugiirira type ei oriho kwonka oshanga naamira akajuma kamwe. Egyo eba eri first line. Ku akumara yaagumira kubi ninga yaagira ati nyowe ka nze kuhoora enzigu niinyenda naanye nze ogu nze ogu nze ogu, akaija akaihayo embibo ziri ezindi hati gwanga kukora. So noshanga omuntu bamuha Ninga omubazi. akanjanda n'egyo embibo yenyine nyowe akaba niyo yampa. Exactly. Hati noshanga ngu ogwo omubazi gwayanga kukora kandi atwire ari gye. Oreeba yaashuba yaatandika kwirukana yaacweka omubiri, yaarwara kisipi, yaaza omu siteegi tiri, yaarwara TB kandi ari aha ARVs. Nikimanyisa ngu either akakooko aku abaire aine kangire kangire kuhurira omubazi nainga omu kugyezaho kuza hanu na hari haine aku aihireyo akatakuhurira omubazi ogu akumira. So hati aho akiija tukyebere eki turikweta viral load. Viral load nibakwihaho eshagama bagitwara bagikyebera bareebe obukooko obu oine omu shagama nibwingana ki. Nitugira ngu buri omuntu yaaba ari aha mubazi ashemereire kuba aine obukooko oburi ahansi ya 1000 buri siisi y'eshagama. Ahansi ya 1000. Omuntu aine biliyoni, yaaba akwatsirwe HIV nk'omu myezi 3 y'okubanza, naaba aine biliyoni y'obukooko omu shagama. Biliyoni z'obukooko actually teri na biliyoni emwe. Yes. So ku akumira omubazi, obwo obukooko bushemereire kukyendeera bukaza ahansi ya 1000 buri siisi y'eshagama. So bashanga obukooko buri ahaiguru n'obu ori aha mubazi bagira ngu tigurikukorera hati tukureeta eki turikweta second line. Omubazi ogw'eitendero rya kabiri. Obwire obwingi hati nooreeba enjuma zaayeyongyera. Okay? Nizo zimwe Eh, at least nooba noomira enjuma nk'eitaano. Oh, that was my Ah, question. tizo zimwe, ni type endiijo. Hey! Twaba twaba nitukuheereza ebinyobwa birimu enyaanya hati nitukureetera enkoko. Okay. Eh, kwonka nayo eri ARV nayo netamba enjara. Ebinyobwa birimu enyaanya nibitamba enjara na n'enkoko nayo negira eta. Etamba enjara. So hati bakureetera second line. Nakikinga. Oruganda orundi orw'emibazi egyo. So barikuheereza oba gye. Abaingi naakira omu sande ibiri ishatu. Haza second line neekira n'okwongyera weight. Noshanga omuntu agizire ata? Agumukire. Aine weight. Aba gye ataine nshonga. Nawe ati ha tinayigwa nagaruka ahaiguru. Ati ka nshube nze kuhoora enzigu. Akwata oriya, akwata oriya, akwata oriya, aihayo akari resistant aha second line. Ninga atagiire kuhoora enzigu, baamuha second line, ashuba atandika aguma naayosha. Nyowe ndi omushuubuzi naaza Kampala, emibazi ningigaruka ningimira naagaruka. Tinkwenda ngu nze kuzengyerera ndi omu kushopinga. Hati oshanga ngu yaagimira kubi. Tiyaaza aheeru kwonka yaagimira kubi. Hati akakooko kaagweshaanya kwagira kata? Kaaguraba aha rubaju, hati twaza omu turikweta ngu ni third line, resistance y'omurundi gwa kabiri. Hatiiya obukooko obushusha butemba, bakukora viral load, oijuke ngu ori aha second line, bashusha bashanga oine obukooko obukurenga ahari 1000 buri cc y'eshagama, bagira ngu oine resistance endiijo, bakuheereza ei barikweta third line. Okay? Third line hati niyo turiho, fourth line titukagireebire. Kandi nabwo ekaabaire neebaho n'okugira ngu sayansi tekagitireesire. Oh yes, nayo eriho kwonka hanu omu Uganda tukatandikire kugiheereza abantu. Kwonka hati ku turaagumizemu baakuha third line, okashuba okogira oti nyowe ka nze kuhoora enzigu, ngire abu naabyama nabo, okashanga oine akaabaire advanced nainga okashanga third line nayo waagimira kubi, hati oshanga waayetaaga fourth line. Beitu obwo nikibaho mpuriire. Well abantu bariho aba third line tibaine nshonga. Kwonka ku orikuza omu fourth line otakagigizire omu Uganda nookora ki? Naayoga aha layini y'okubanza, ndikuza kuza aha layini ya kabiri, hariho obubonero oburiho aho oburikunyoreka ngu obu n'obwa second line. Then naayogaho aho, naho hariho obubonero obwaho, ku buraabe buriho, nibwe buha line by line. Okay. Obubonero obukubaasa kworeka ngu line ei oriho eyangire, noyetaaga kuza aha line ya kabiri, n'obubonero obu turikweta AIDS. Okay? Endwara ez'akamanyiiro. Eeh, nizo ezo. Oba oba nooruga aha y'okubanza nooza aha ya kabiri, oba nooruga aha ya kabiri nooza aha ya kashatu, nibwo waatandika kufuna AIDS. AIDS nibwo burwaire obw'akamanyiiro. TB, kisipi, ekiirukano kitakukira, ebironda by'omu kanwa, kushanga oine ebizimba omunda birimu amahira tutakumanya n'ahabwaki, omuraramo, yes, obwo bwena nizo ei barikweta AIDS. Kushara kiro okashanga waagira siriimu ei baabaga nibeeta siriimu, ezo nizo nibwo bumanyiso obu turikweta AIDS. So nookimanya ota ngu hatiiya akakooko aku oine kahindukire nainga ogizire drug resistance? Ni waaba obaire otaine nshonga na first line yaawe, hati okareeba obumanyiso bwa AIDS bwagira buta? Bwatandika kwija. Nka bakankwatamu akakooko bampa omubazi kumara emyaka ebiri enyima mbaire ntaine nshonga na busha. Kyonka hariho obu nkuza Kampala ngwebwa nainga mmara okwezi ntagumizire nainga nyowe nainga nyowe baagumpa ku naamazire kuba gye naashusha nagaruka omu kidongo kucakara. So hati okareeba ahanyima y'emyaka ebiri okareeba waashusha waagira ekiirukano, omubiri gwacweka, waatandika kurwara TB, omuraramo, ebikisipi, ebironda by'omu kanwa, ebironda by'omu bicweka by'ekihama, ebizimba by'omunda birimu amahira, kiro waazishara, nikyo nikimanyisa ngu hati waafuna AIDS. Obaire oine HIV infection ori aha mubazi kwonka hati waafuna AIDS, kyamanyisa ngu omubazi guremirwe. So obwire obwingi aho noohika aho waaba otakukyebeza viral load ya buri mwaka. Kwonka waaba oine emicwe mirungi buri mwaka okuzayo because buri muntu oine akakooko ka siriimu ori aha mubazi nakyebeza viral load every year. Okay? So iwe waaba ori endema otakuzayo, noorinda obu obumanyiso. Kwonka waaba noozayo bo nibakireeba kare. So obumanyiso oburikureeka ngu byayanga ni obwa AIDS obu turikuba nitugambaho. Kwonka haine ahu ndahurire ngu ku bamuhaire omubazi ngu gwamujwa ngu turi omutwe ngu hati agwire n'eiraro. Kandi obundi hataine ezindi obundi ezindi signs ezayongyeireho. Aho niho habaho ki dokita? Oh, haza nangwa ekyo n'ekintu ekirikukira kuteganisa abantu munonga, kukira munonga n'abarikutandika busya. Hariho eki turikweta ngu ni iris, ekyo tindakizemu ahabw'okuba n'eky'abashaho. Kwonka obwire obwingi, ku orikuba oine akakooko ka siriimu kumara obwire buraingwa, okay, abasirikare bari boona bafa omu magara bagira bata? Bahwamu. Reero otaahirirwe obundi obukooko oshanga TB ogiinemu, oinemu fungal infection zoona ziri omu magara. Kwonka ahabw'okugira ngu abasirikare bakafa, omu magara gaawe tiharimu rutaro. Obumanyiso obu oreebaga waateerwa omutwe waahembwa omuriro, waakorora, nibwija haaba hariho orutaro ahagati y'obukooko obwataahirira amagara na immunity yaawe. Twija tukukwatamu akakooko ka siriimu. Tukuheereza ARVs. ARVs ziihamu ki? Kari akakooko. Hati abasirikare batandika kuzaarwa busya. Hati bakizaarwa busya bati, bashanga ebintu bikashoba kare. Egi ka ni TB, butandika kurwana. Butandika kwenda kugira bata? Kwihamu. Orutaro rwa mantaraba. Hati orutaro rwija ahabw'okugira ngu baakuha ARVs, yes. Hati oshanga omuntu yaaza ahansi, yaashaashira kimwe, yaatabuka omutwe, yaagira meningitis, yaagira TB ei yaaba atagizire ata? Ei yaaba ataine. Abaire agiine kwonka ataine bumanyiso. So okukorora nikubaho kukworeka ngu orutaro ruriyo nirugyenda omu maisho hariho ekiriyo nikikorwa kugira hati itwe nitumanya ngu obu yaatandika kukorora hati kyamanyisa ngu abasirikare bagizire bata? Bashobire baimuka bariyo nibarwanisa obukwire obwabaire burimu abwegwire. I get it. Okay? So hati oshanga ngu Abantu abaingi abu murikugamba imwe ngu bamuhaire omubazi yaatabuka omutwe, bamuhaire omubazi yaaba kubi, bamuha ebijuma ngu bakabimuha, taramazireho okwezi. Hatiya ekyo nikyo kirikuba kibaireho. Haza hati omu murembe omusya oku turikutambira HIV k'okwija, twashanga ngu oine HIV kumara obwire buraingwa, oine abasirikare b'ahansi munonga, tubanza tukyebere obu oburwaire. Obu obundi bwona. Nka TB otakukorora, hati nkaitwe aba doctors case oije nibakuteera ekishushani eki ekya digital. Bareeba ebihaha na na ka TB akaayesherekire bagira bata? Tukareeba. Tukimara kukareeba, hati tugira ngu mubanze mumutambire TB. HIV ogiine, kwonka banza omare okwezi okumira omubazi gwa ki? Gwa TB. Kwonka omu kutandika ebi ebintu yes, omu kutandika ebi ebintu tutakabikyengire abantu bakafa bakimwa omubazi ngu yaamara emyezi ebiri yaafa, ngu egyo emibazi ki ngu abantu bakaba bagira ngu egyo emibazi waagikutandisa noogumaho, ngu togumaho. Ngu baagikuha ngu omu sande ibiri nooba waagyenzire. Bambatezaho kukushoteningira obwire. Yeah, kwonka hati okucondoza kukworeka ngu ebi ebintu byona tubyineho control kandi nitubaasa kubimanaginga omuntu abe gye. Okay. Yes. Kureka na niinyenda ku haakuba hariho abarwaire ninga shi conditions ezi omuntu yaakubaasa kuba aine ezindi ezaakubaasa kutamureetera yaaruga aha layini y'okubanza akaza aha ya kabiri. Akamanya ngu kyabaho akabura kwekwata gye, akashanga ari na n'omu condition eriya, buri obwo ekyeye kyakomaho. Okay. Webale munonga. Now, hariho emibazi ekumara amaani ARVs. Twagamba okugumira kubi, omuntu naabaasa kuba naagumira gye kwonka gutakuhika ahu gushemereire kuba niguhika. Okay? So emibazi egyo ni nk'emibazi egi ekutamba okwesika, ebihungu, ebiyaga, epilepsy. Egyo emibazi ekutamba epilepsy obumwe neehika ekyendeeza, yes, ekyendeeza omubazi gwa ARVs amaani gutakahikire ahu gushemereire kuba niguhika gukakora eki gushemereire kuba nigukora. So oshanga ngu iwe buri kumira, waaba waamira kiro emwe, kandi niyo eshemereire kuba neehika omu shagama, haahikayo hafu kiro. Endiijo hafu yaateganisibwa omu mara na n'omu kitigu ahabw'omubazi ogundi ogu waamira na ARVs zaawe. Haza ni mingi, naagamba aha ya epilepsy kwonka ni mingi. Orugire aha mubazi, twineho eby'okurya, amaarwa. So amaarwa nago nigaija gateganisa ekitigu, gakishaza hati oshanga nikihendahenda ogwo omubazi. So nitugira ngu omuntu yes waaba nonywa amaarwa toshemereire kuba noganywisa omubazi ogwo. Kandi waaba nokibaasa completely ogire ota? Ogarugeho. Omubazi egi ey'ekijungu erikurwana na ARVs harimu n'ogwa TB. So n'obu orikuba oine ARVs okarwara TB hariho oku tukukwata omu dose. Tukwata omu dose y'ogwa ARVs tugyongyeza then ogwa TB dose tukuheereza eshemereire kuba neegyenda n'ogwo omubazi. So egi ni engineering ninga ni science eyaitu ei turikubaasa kuba nituzaanazaanisaho kureka ngu twakusapotinga. Abantu abaine shukaari, abaine pressure, abaine cancer, abaine ebindi ebirwaire ebiri chronic, abo abantu tushangire bari aha katezo kahango k'okubona drug resistant TB, I mean HIV, kushanga ngu HIV yaabo yaaremwa kuhurira omubazi ogu barikumira. Kubona omuntu akakushoboorora omuntu oku naabyetegyereza tikikutwara kaire. Oku yonyine waaba oine ekindi eky'okuhurira ngu nikikurya ngu otushoboororere, kwonka nkabe ninshaba ngu otuhe ebigambo byawe bya muheru. Okay, so tugyezeho tureebe ngu waaba oine akakooko ka siriimu guma naako. Baakuheereza omubazi gw'akakooko, reebeka ngu waagumirira omu bwire. Okay? N'obu kiraabe ngu oine akakooko ka siriimu ori aha mubazi, kozesa condoms. Kandi otasipureedinga ahakuba nooza kuza kusipureedinga ogire ota? Oiheyo. Kwenda ngu ogumizemu ogire amagara marungi, n'obu kiraabe ngu oine akakooko, tiwaitwa akakooko waija kwitwa ebindi. Abantu tibakiitwa akakooko ka siriimu, nibaitwa ebindi, accident, pressure, eby'ebyo. Mwebare munonga. Ekyo ningira ngu nakyo twakikyenga, eby'okugira ngu waamira omubazi waagwa eiraro ninga yaarahika kufa ninga shi twamanya ngu obumwe naitwe tukuba tubyereeteire. Twaba tutarwanire tukamira nk'oku tushemereire kumira, ninga okagyenda n'eitima ryawe ngu noyenda kuturira ondiijo, hati nooza kuhika oshanga kandi waayoorayo akakooko aku waaba otaine hati kaba akandi, omubazi gwanga naiwe ohindura oyegyereire eitima omu process. So ebyo byona ebi dokita yaagambaho tubyetantare. Bamweta Dokita Dickson Nuwasaasira okuruga aha Doctors Case Medicals omuri Rukungiri kandi twaba turi aha ki baayeta HIV drug resistance. Akakooko ka siriimu obundi okugaya omubazi ninga shi obutagwikiriza kuka silencinga. Tindikuza kwongyeraho aho kihango okwihaho okubendeza okuraara gye nyowe naaba ndi Kyobutungi Charity. Omuheereza mugumeho. Eby'amagara mbihikibwaho Kazaire Health Products.